Busu ma phai man hospital ni bugo soso pa kasu do. Tam hi sasinai tini tu nako hospital ni. Hakhe tamo wngno ko ba? Hada phai phunyo gari bai turlaina ko auto bai. Hakhe chini tamo wngno no amtwi jaga khaina. Na sina rwngya chwngno wana ma si kai kiri kha mu tam khasinani. Phainai nai jina soso kaisa. Gate o thangoi. Gari phaikha. Phaikha ta. Gari bai. Borok na. Tukna. Bai na thok. Bono. Khairokma sisa khai tonglaiya no. Ang yang tongo. Ni norok muitu da tongkho bai. Ni nogo sokpa de ko na ni norok muitu da tongkho bai. Kudai taram de ano. Lachina bo sibai mora. Ha? Kol khe kwlai no. Kol khe oro noro asulai tongni de. Kol khe kadi. Lachiya rong din bisa rong din mala kok soi no. Abo na kok khai. Atung na hao da atung ne. Kutu ko da atung ne. Aro na asu riga de kol khai. Kol kha atung de. Buisuk masano pusina rwngya, je chatwtwi khe chatwtwi khe utung utung lai tongo. Si, nong buma khangna ang naisina phone. Twi khai, twi, twi khai di. Toi bisina tra mokhol liga de. O bithi rok soi moto sa nangano. Romna da nangno. Doctor bithi rok le tambo ni na. Doctor tambo ni na. Oro ne, nogro tamo bucha ba kaham haya sumne nan bibi na. Tam no oro. Thambai de. Bukti bukti kho ba, prothom hoite nono tang kha ba ti khaito na hamjwk so. Abo tam sanani. O bwrwi mangwi abo ta hamjwk sa. Abre mai sankha bo mai ya, ang nokha rok kharoi suja dunia kam rok khai paio. Borok ano mai sankha bo bachini sandi hino. O bachino bini bachini thansa no bo tema sano sanai di hino. Ati mang chang mai mung se emang si. Hingke adi hingke bo ano phaidi bisina o yakung morinani mai chana hinani borok soi tuo. Hingke mokhor ka yakung mona hinai borok bo ano tamo bo kwchwng sopra khaikha tamo bo ang sai maliya. Sai se maliya ba nwng ayang kha. Sai maliya. No tam bai. Goda bai da bo na tam bai bo. Totra o sep khna. Totra rok ani romo thangma khe de bok sep lai mani ano. Bwrwi ma song mang no. Tam hwnkhe khali mobile kok salaio. Bwsai songo sai maya rang khoraio. Bo chalai nunglai tong khwlaio. Ang ba boda musa mo musa ya ani bwsa bo sai maya kuta bo ya. Totra rok yakung rok yak romo thangma khe de bo ano totra sep mani. Misa khe borok tamo aswk hachal wngwi waisa phano phaina siya. Borok khai teibo phone bai kok salaio, iko tabuk phai khe sai mankha tei bo ano kok bo saliya hwnkha. Tamo bai tong bai se tong bai kha tang na hamjwk khe hamjwk ma sabo uchit kok no. Ya nwng masa tongwi si iko ano hajira phano romwi tongna chukha. Tei kwrwi hwnkha ang iko bwsa masa hai khe ma tongjak khamu. Hwnkhe tabuk khai nwng tam hinla, nini bwkha hambai tongna da na tamo? Borok tongmani hwnkhe tabuk ama bithi rok chakha da? Ai bo thaichung mano nini toi. Ko chari kho korso. O, bithi rok nai cha di, ulo khai ho tam bwtwi bwtwi gothona wng lai kho di na bo sai bo maya. Do, iko te tam sa. Chana jora mo chaya, nung jora ma nung ya. Mo bithi rok nai cha di. Toi sike da. Abo. Tabuk murugo se ma tongra bo nang nung mano. Sala ama. Tam khaikha nong nono. Jodi borok tongna hwnkha bongni akol tongmung rok sari pai thun. O tongmung tongmung hwnkhe le ang borok bai tongya. Nwng borok thang tongna sa. Ani nogo ang hwnkhe bo nini bwsa takhukno hamjwk bo kainwi. Nang sa tongna bo ang khe ang nogo tongnai. Borok tongmaya khe thangto ano seba khai maya hwnkhe. Borok le kha khaina bo nangno tongo. Ma khainai ta, ma khaiya khe thangbai to, jani ma bahan nogo khoroi. Kha thangno bo bwsa tong kho khono ba. Nukho da, bai. Abo. Nini nahamjwk song mangno. Tok se o dogla no soso kosa asole tongo. Aw. Siya. Ang le, norok le tamo saimaya, ang le narwkya. Narwk di, narwkya tang di. Ta waisa akon dai di ta. Tei waisa juda amtwi wngkha kha. Aphuru khai siya abo ang saimari abo nini sago se bago. Ang le saimaliya ma ni borono. Ma je samang abo gosi sinai. Abo, aw, aw waisa akon nai gra di, bukti o. Ani hirok songno, bujok nai di ta. Tam khai nai na hino, borok ni je tomung chamung, borok no se mother khai na hinai ne, borok no nung tam khai nai na ni. Abo to. Bwrwi borok yang bai. Abo bandi na tongoi se, mokol, iya kha. Monai ano mokol si de, ha? Yang sori kuri tongkho. Hindi. Oro mokol di ta. Yakung khorok, yakung khorok. Yakung rok khe moli di tong. Yakung khe moli wng tong mano. Yakung khe moli wng tong mano. Dai, paisa khaija khali nai sokha ama. Paisa ni toto rok no sepani. Khai ama, chwng khe khai ya, chwng khe khai ya. Chwng khe kiri siwa ang. Ekon khai ya, khai ya. Chwng tau chwng bono se ma kha. Ma chini bo chwng sai ma kha chwng khe atwi. Nogo chwng ma khe hai ya. Chwng khe atwi ya. Abo chwng bo khai sika. Ani ham bo chwng sai ma kha. Ani ma ha chwng bai ya no. Chwng khe khai ya. O sari tong pha o, tabuk hai khaimani, ani sari se lage khu. Hwnkhe chwng borok thwina se hao ma thwlai nai ta. Oro aswk tong ne, oro aswk de. Aswk nai na. Oro tong, oro sida lai tong, sida tong ai. Thande, mai bwtwi rok khani na bebostha khlai de, thande. Mai bwtwi rok khani pake de, lengjak tong khna. No twi nung de. Ang ya no mo bitrok rijak na. Odi ang chari wa nang khari wa hindi nung de. Bitrok rijak nang kha. Rijak ya hindi nung de. Hindi. Nung kha kisa jaga. Rijak na moto bong kha nong no twi na moto nung bai kha. Bwtwi bo abo sa duniya bo khailaiwi twi ma kisa bai kha twi jamo se kwrwi kha. Ang hila ani bo nok tongo, huk tongo, ang muru tongmana asuo. Chwng tei kon khai ya to. Wngkha de, tabuk muru tong de, ang bo thana nangni nogo. Ani bai nok tong ble. Chwng tei kon khai ya, aphuru chini bo wng thaka chwng aphuru. Tam ba bijak twi no chwng aphuru khai twi thaka. Norok tabuk swmai tangbai de, nokno abo bisas khailiya tabuk. Swmai tangwi chwng khe ati wngliya, no. To chwng soito, soito khe khailiya. Khe khailiya. Chwng tei ati akor tei chwng chini bono chwng ma kha. Chwng tei ati kam khailiya. Iya, tei waisa ati wngjak khe phiyok ya ang bo. Ang bo bokhai juk, ani bibi, ang bo hamya bo bibi. Ang bo. Chwng tei khailiya. Khailiya, chwng chini bono chwng ma kha sikar kha chwng tei khailiya. Wngkha, ma phai khe wngkha, wngkha, bwsa phai khe wngkha. Ni wngkha, tamo ado jotono khai tong di. Bo tei busung tong nang sinani, bui chung khaini da. Kisa akhai tabuk mai chana hwnkhe mai ridi, twi nungna hwnkhe twi ridi. Samung rok ta tangwi sidi, jaro rok ta ron sidi. Borok rok ta khebwi sidi, mai twi rok ta ron sidi, khe tabuk borok no bono. Bo tei bisi tong liya, aino bo wngkha wng thangkha. Hala, suchri bo, bok se ano wngkha hinoi, ang chana mani tong se ang banchi phaio, Borok bahai ta ma gosi bai kha sa. Sala suchi rok. Nwng bo tabuk khub wng phai tong di. Iya kha ki ma sijak hai hai wng sa o soto bo khai tong di nwng bo. Sini da. Soto khe tong mano. Nono busuk nangnani, busuk khiya khainani, nwng bo khiya khai tong di, cha thani nwng thani rogo khiya khai tong di do. Tong phano bok se mai mui o song bo sakurwi bithi rok tangkha ri phaina ang abo sai manjani ya bwle, akhini hai bo kutul lori manliya. Abo to atwino jang bising mwnwi twiya. Kami sanani tabuk sigango da kaham khe phuru tong kha. Oro bo teisa atwi atwi dang thasongno. Tam sanani. Wanama singcha. Ang bo no huya khe aswk phaimaya bwle. Bo bo khaijaknai ta twi no nono khaimani, bo khe khaijaknai hai da ma tong ba, boni bo hamjwk phaiya no, bo bo khaijaknai nai tong la. Borok bo khaijakna, abo ba eko kuchuk sakani naikhai tongo. Abo ayang masing nangya, yang masing o phunukgo ni de. Yang o mara ni de. Morong tini bwsa simaya kho ang. Cha nwngo mungsa tongkha, o tomong tongo, nomo sari lagaya, biyang thangbai kha. Bo ga tabuk khe ano satongnai rok, tabuk khe ang se satongnani. Sita twi kutungo a bwthai khe tonnani ang. Tabuk bahai ma tong, ta khan chariya khaniya, tabuk bono ang satongnani, borok ano sikang satongnani. Naigwna tabuk bwrwichuk, tabuk da wngwi phaikha ni de, thamchi kai phaikha bwrwichuk.